Mejuah-juah perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita ringan genduari, jumpa ka kita i bas paksa enda, i bas wari enda, i bas sermon online, sermon perpulungen jabu-jabunta, e me tanggal 6 seh 12 September 2020 enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, teman-teman serayan kerina, ope langa sibenaken sermonta enda, mari sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto, toto kita. Dibata Bapa kami, i bas Yesus Kristus Penebus kami, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, jumpa ka kami ras perpulungenNdu, arah sermon perpulungen jabu-jabu secara online enda, i ja pe ringan genduari, i bas ngurati kerna kataNdu, i bas bahan perpulungen jabu-jabu kami. Pasu-pasu kami kerina si ndengkehken, gelah tuhu-tuhu banci pe nambahi referensi kami. Subuk kami serayan-serayanNdu bage pe ngawan perpulungen. Tuahi pasu-pasu Kam kemahenNdu si nuriken kebenaran kataNdu Tuhan, gelah ngasup nuriken kata Tuhan i bas pengarak-arak Kesah Si Badia, tangkas payo iangka ngawan perpulungenNdu. Ngerana Kam, i bas Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas bahan sermonta sekalenda, e me tanggal 6 seh 12 September 2020, iangkatken surat Rasul Paulus man Timotius, si pemena i bas 1 Timotius pasal 6 ayat 11 seh ku bas ayat 14. 1 Timotius 6 ayat 11 seh ku bas ayat 14, kuogeken bagenda kata Dibata. Pedah-pedah man Timotius, tapi kam suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia. Cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sabap guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah e dingen jagalah, gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku wari Tuhanta Jesus Kristus reh pedua kaliken. Terjeng jenda si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Kekelengen Tuhan, tahun 2020 paksana kal sidalani genduari, seh genduari kita ku bas bulan September enda, tentu la banci silupaken kerna prioritas programta i bas tahun enda. Adi sinen, prioritas program i bas tahun 2020 e me meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Paksana kal sidalani genduari. Mahan bana maka warga GBKP, ngawan GBKP, termasuk kami para pandita-pandita pe, la banci lang harus meningkatkan kemampuan, sebab enggo sicanangken lang, terus terang adi aku secara pribadi, kuakap ndube asa pemetehku si genduari pe memakaiken IT enda enggo me bias. Terjeng beluh ertelepon, e maka nge-WA jelma, teman-teman, er-medsos, er-Facebook, Enggo kuakap ndube bias. Tapi kepeken la bias. Em awal-awalna ndube. Jenari Maret 2020 mulai me reh Covid. Reh corona. Kerina kita sengget. Seh maka terjadi perubahan si sangat signifikan. Lanai banci kita kerumunen, lanai banci pulung-pulung, termasuk pe ibadah i gereja. Untuk sementara paksa sedai enggo ilarang. Perpulungen jabu-jabu, PA-PA, kebaktin pemasu-masun. I je tergejap kal maka tahun si canangken kita tahun 2020 e me tahun IT enggo sangat-sangat jumpa ras situasi enda. Memutar otak, mencari jalan keluar. E maka muncul me ibadah-ibadah, kebaktin-kebaktin secara online. Gereja enggo untuk sementara jadi studio ngenca, sementara kam perpulungen i rumah. Kebaktin secara online. Perpulungen jabu-jabu bage, streaming. Hanya pandita, pertua diaken, i bas sada ingan, i gereja, ntah i ruang persikapen. Jenari kami rumah kerina. Tentu enggo mengena kal ras tahunta ndai, tahun IT ndai. Jenari rapat-rapat pe kami pandita, enggo ka Zoom. E maka ndai enggo kusingetken awalna ndube, pemeteh si i bas kami, i bas aku secara pribadi, bagi si kusingetken ndai kuakap enggo bias kepeken langa, maka terpaksa enggo belajar meningkatkan SDM, sumber daya manusia, i bas bidang IT. E maka aktual kal tahun enda. Aktual kal. Pas ketika GBKP mencanangkan tahun informasi teknologi, teknologi informasi, mis ipergunaken, seh maka hanya piga-piga minggu kam perpulungen kerina la jumpa ras ibadah, tapi enggo banci itangani dengan ibadah online. Kekelengen Tuhan, sangat perlu sumber daya. Teknologi sangat perlu. Gelah sempurna kal sumber daya i bas kita, pengetahuan, pemeteh sekalak jelma, tentu harus ibarengi. La bias, la cukup terjeng skill, tapi perlu sumber daya iman. Jadi harus ia sejalan antara pemeteh, kemampuan, skill sekalak jelma ras kiniteken si lit i bas ia. Adi lang, jem kari banci gulutna, kemampuan e, pemeteh e, IT ndai umpamana, bermedsos, kalau tidak dibarengi dengan kemampuan iman, pemeteh kerna kiniteken si lit i bas kita, pemakaian medsos e pe kari lepak. Banci kari sinen, ue kin. Lanai pas. Banci papak perdalanen pemeteh e. Pemeteh si meganjang dengan gelar akademis yang hebat, kalau tidak dibarengi dengan iman yang teguh, melala nge sidah enggo lepak cara mpergunakenca. Sebagai anak rohani, Paulus mpersingeti Timotius arah suratna, kuakap latar belakang kerna Timotius enggo rusur sieteh, maka Timotius salah sada si iangkat Paulus jadi teman erdahin, anak rohanina, kalak si erkiniteken. Ipersingeti Paulus Timotius, si paksa enda kekelengen Tuhan erdahin i Epesus guna meritaken Berita Si Meriah. Adi sinen nolih ku bas awal-awal nats enda i bas 1 Timotius 1 ayat 3, isingetken maka i Epesus paksa sada e lit geraken si ngajarken pengajaren-pengajaren sesat, pengajaren si la tuhu, ras pengajaren e mpeturah perpecahen di tengah-tengah jemaat. Kemungkinen enggo erpemeteh, mbue ilmuna. Tapi ketika kelompok-kelompok ndai, orang-orang si nehken pengajaren ndai, la ibarengi pemetehna alu iman, seh maka enggo banci peturah perpulungen, peturah perpecahen i bas perpulungen. Si ipedaratna labo hal-hal si payo, tapi pengajaren-pengajaren papak. Terjadi perubaten i tengah-tengah perpulungen, pro kontra, kelompok-kelompok. Nah, i je me hadir Paulus, kekelengen Tuhan, guna mpersingeti Timotius. Si pertama kali lebe ipersingetina gelah jangan larut, jangan ikut. Ola ikut buat bagin. Ola terpengaruh. Jenari dimampukan Timotius gelah banci mereken pemeteh. Agak keras kal Paulus ningetkenca man Timotius. Agak jelas, agak keras katakenna, maka pengadilah. Isuruh Paulus man Timotius, pengadilah e. Hentikan itu. Ya, maka man banta pe kerina perpulungen, adi enggo kin mulai pemetehta, SDM-ta si pedarat yang tidak dibarengi dengan iman, tidak dibarengi dengan kepercayaan kepada Kristus, enggo man pengadin. Ape ka nge si mpeturah perpecahen, si peturah konflik di tengah-tengah jemaat. Nina Paulus ndai man Timotius, i bas 1 Timotius 1 ayat 3, pengadilah e, pengadi. Nah, lit telu catatan si mbelinna kal si isehken Paulus man Timotius i bas mengantisipasi pengajar-pengajar e, i bas mempergunaken kemampuan, i bas mempergunaken pemetehna, gelah dibarengi dengan kemampuan iman. Si pertama kali ikataken Paulus man Timotius, "Tadingkenlah si enda kerina." Ayat 11, "Tadingkenlah enda si kerina." Kai kin si man tadingken e, kekelengen Tuhan? Apa yang mau ditinggalkan? Kai si man tadingken? Megati kap kita enda, istilah anak si nguda enda, belum move on. Belum mampu meninggalkan perilaku-perilaku buruk, perbahan-perbahan si la payo, padahal kita enggo iajarken Kristus perbahan-perbahan si mehuli. Perbahanen si la payo e ikendaliken Iblis. Perbahanen si la tengteng e ikendaliken oleh Iblis. Ras e nina Paulus, tinggalkan itu. Tadingken e. Pengadi e. E maka, kai dage si pake guna cara mpengadi nadingken perbahanen-perbahanen si la payo e? Memakai kemampuan, memakai sumber daya iman si enggo ibereken Kristus man manusia, man banta sekalak-sekalak. Jadi, adi megati singetken, situhuna kenca manusia ndabuh ku bas dosa, i bas geluhta enda, i bas hidupta enda, ma lit dua kekuatan, ya. Satu kekuatan iblis si rusur ngerimrim kita, mengacu kita. Satu kekuatan Kesah Si Badia, Yesus. Maka, adi secara praktis banci kataken ada dua roh, ya. Roh Kudus dan roh yang lain, Kesah Si Badia dan kesah si bagi ia, gitu. Jadi, siapa yang justru si mengendalikan kita? Apakah Kesah Si Badia si rehna i bas Dibata nari, si memampuken kita berjalan menurut terang Kristus, atau kesah si bagi ia si, iya, mabai kita papak? Roh hidup kita, roh dunia. Si pertama, tadingken si e, move on. Legowo kita nadingken perbahan si jahat. Gia lit sidah pernah megati kesempatan untuk melakukan tindakan-tindakan yang tidak benar, tapi erkiteken kita enggo iselamatken, kita harus berjalan dalam terang. E maka si peduaken, enda sebagai pokok inti, erlumba kita segegeh. Hidup ini adalah hidup dalam perlumbaan. Biasa kalak erlumba dahndu latihan, perlu persiapan, dan mengharapkan ada kemenangan di sana. Lit kemenangan si harus mencapai. Lit nai perlumbaan membawa salib. Aku bas khotbah Minggu megati kusingetken, lomba membawa salib. Di suatu perayaan Jumat si Mbelin, maka lit perlombaan membawa salib. Ada tiga orang si ndaftar guna maba salib enda. Juri la katakenna kerna rute perdalanen, tapi baba saja, baba saja ngenca, maka telu kalak enda mulai mencoba dengan jarak peserta satu ke peserta dua itu sekitar 20 menit. Ya, maka berkat me peserta si pertama, babana salib ndai, berat, tengah dalan berpikir ia, kak erlumba ndai, rukur ia. Ih, berat nari nge enda si man babana enda atena. Maka uga nge enda carana maka banci. Nama masih salib, tapi sudah berkurang beratnya. Maka i bas rute perdalanen ndai, idahna je rumah. Ban lit 20 menit jarakna sempat denga. Maka nina ketokna, "Tolong pinjam gergaji bapak lah, gergaji." Maka dia mencoba, igergajina, ujungna empatna, apa, salib ndai. Persanna enggo tuhu-tuhu menahang. Namanya masih salib. Ge, tapi enggo salib gendek ya, salib gepol. Maka pudin e peserta si peduaken, berkat ka ia dengan tertatih-tatih, tertatih-tatih. Maka tengah dalan rukur ka ia. Iah, adi bage berat nge kari e. Lo kari terteh atena, lo kari terteh. Maka lit ka je pertukangan kayu, kebetulan dilewati, maka pilona ketam mesin. "Tolong ketamkan sitik, tolong, tolong pedasi," nina. Maka diketam, sap, diketam. Diketamna, enggo menipes. Panjang tidak berubah, tapi tebal sudah berubah. Maka baban, enggo menahang, enggo menang sekali atena. Maka peserta si peteluken memang berat tuhu akapna i bas ngikuti perlomban ndai. Salib ndai terus ibabana, igiringna, gitu. Tapi la lit ka pe ukurna guna merubah si persan e. Kepeken perpulungen kekelengen Tuhan. Alu la iarap kalak enda sebelum finish, leparah finish, dia harus melewati sebuah kali paret yang panjangnya itu pas sekali dengan salib ndai. Sebab e kin isuruh jadi kite-kitena ngepar ku jah. Menjadi alat untuk menyeberang. Coba bayangkenndu. Peserta si pertama, ipetengteng-tengtengna me tek, petengtengna ku jah, petengtengna lepas, erkiteken enggo ipotong atas bawah kiri kanan. Tarun petengteng-tengtengsa, celus ia, leben ia ndabuh seh teruh, tindih salib ndai ka das nari, mate. Mis mate. Peserta si peduaken pe bage. Ipetengteng-tengna, pas denga erkiteken gedangna berubah, tapi ketika dia menginjakkan kakinya, selangkah denga injakkenna mis krek, pak, penggel. Leben ka seh teruh, jenari itutu salib ndai ka das nari takalna, mate. Kenapa? Karena dia mengubah. Dia mengubah. Tapi salib si peteluken, peserta si peteluken, dia tidak mengubah. Dia tidak mengubah. Ilanjutkenna, bage me tertatih-tatih, la gia juara langna kai, si penting utuh seh kari jah atena. Idahna ambulan enggo dua je kayah nina, kalak ndai enggo mate duana, turah semangatna. Maka ipetengteng-tengna, tek pas denga nyeberangnya, tidak ada perubahan. Kita hidup dalam perlumbaan. Jangan kita kikis. Ola si kikis dengan pemeteh-pemeteh dunia. Persoalan si hadapi kita, tapi uga kita ngasup mbabasa kerina enda. Uga maka kita ngasup mbabasa kekuatan iman. Sumber daya imanta harus kuat. SDI-ta harus kuat. Dari mana sumber daya iman? Itu dari Kristus. Si peduaken. Si peteluken, kita paksa ertima, e me ia. Kita paksa ertima. Kita pasti menang. Kegeluhen si tuhu-tuhu i bas yang mau kita capai dari erlumba ndai, hidup yang sempurna itu, em si man capenken i bas erlumba ndai, pasti ialoken kalak si ertima. Saja lit usur istilah, menunggu adalah pekerjaan yang membosankan. Ban bosan kita nimai kerehen Kristus e, maka megati silakuken perbahan-perbahan si jahat. Perilaku yang tidak benar. Yesus pasti reh. Yesus pasti reh. Kita paksa ertima, sebab i je me pagi pengadilen e. Nah, tugasta selaku kalak Kristen yang punya kekuatan iman, lit dua hal ikataken Paulus ndai. Cakapndu si dua e. Si pertama kal lebe, ikutkenlah pedah-pedahna. Na e huruf besar. Ya, pedah-pedah Tuhan si man ikutenken. Labo pedah iblis. Labo pedah kalak jahat. Labo pedah kelompok-kelompok kalak si atena menghancurkan hidupta, menghancurkan persadanta. Tapi pedah Yesus. Itu yang pertama. Yang kedua, jaga gelah tetap kita bersih. Itu. Itu yang harus kita lakukan. Jaga gelah tetap kita bersih. Seh pagi Yesus e reh pedua kaliken. Alu bage, ketika kita sudah bersih, reh pagi Yesus e, la lit ka pe pandangen man banta. Ena me tugasta. Maka banci silakuken ras membedaken si apai si payo ras si la payo e, tentu lit kekuatan iman. Nah, kekelengen Tuhan, i bas kita mempergunaken SDM, teknologi, sumber daya manusia si lit genduari e, sekali nari perlu sumber daya iman. Pemakaian medsos umpamana, pemakaian Facebook, pemakaian WA, adi la lit, la megegeh, bas medsos ah me megati kita ncurnaken kalak, mandang kalak si deban, menghancurkan kalak si deban, si tokoh-tokohen, bahkan si isak-isaken. Bukan itu sebenarnya. Tapi ketika itu menjadi suatu bahagian untuk menguatkan iman, mapangen me akapndu kirimken arah medsosta kata-kata Pustaka Si Badia, firman Tuhan, ngasangken kata-kata si melket. Enda me perlumbanta genduari. Mari kita erlumba. Anda mau menang? Ikuti kai nina si man ikuten, e me Yesus. Anda mau kalah? Silahkan ikuti apa kata iblis. Kita semua mau menang. Enda me sebagai pengantar lebe i bas diskusinta kari guna banci ras-ras kita kari mengaminkenca i bas pusuhta sekalak-sekalak. Perpulungen kekelengen Tuhan, kenca enggo siorati kerna kata Dibata enda, e maka sicubaken ras-ras kita membahas diskusinta. Lit enda dua pokok diskusi i bas bukunta, i bas bukunta si enggo isikapken enda, lit dua hal si perlu man bahasen. Si pertama lebe, e me, erpalasken ayat 11. Kai nge si arus ilumbaken asa gegeh rikutken renungen PJJ-ta sekali enda? Kai nge arus ilumbaken asa gegeh rikutken renungen PJJ-nta sekali enda? Kai si harus ilumbaken maksudna? Kai nge harus si menjadi penekanen? Kai harus silakoken? Kai harus dilakukan rikutken situasita i bas paksa si genduari enda? Ndai katakenna, si pertama kal lebe, i bas kita erlumba e, nadingken si jahat. Nadingken si jahat. E maka si peduaken, ndalanken si ngena ate Dibata. Urutenna lit ku teruh. Lit ku teruh dikatakenna maka kalak si nadingken si jahat, bage pe ngelakoken si ngena ate Dibata e, tutus ersembah, i je teridah e me ncidahken keleng ate, megenggeng, lemah lembut, ras si debanna, e turunenna. Adi si jahat la tertadingen kita, labo ngasup kita nadingken cian ate, labo ngasup kita megenggeng, emosional kita rusur, emosional, ingin selalu hebat, keakunta rusur siakuken. Tapi adi enggo ngasup kita nadingken si jahat e, silumbaken i bas geluhta, silakoken e i bas kegeluhenta, maka enggo ngasup kita ndalanken si ngena ate Dibata i bas kegeluhenta enda. Jadi enda hanya sebagai bimbingen saja, tentu banci ka nge kari sitambahi i bas keluarganta masing-masing, bage pe i bas pusuhta sekalak-sekalak kai harus silumbaken. E maka si peduaken ndai jenda nina, turiken sumber daya si lit i bas dirindu, dingen E atendu ipakeken guna ndahiken pelayanen. Tentu ena masing-masing. Kai sumber daya si lit i bas kita, ya, masing-masing kita. Umpamana, contohna bagi genduari, lah ningku teman-teman, tim i bas ibadah online, ibadah i bas PJJ online, i bas malam puji-pujian si lakuken GBKP setiap hari Minggu, lit teman-teman agi-agi kami, dia punya sumber daya, punya kemampuan bidang IT, bidang kamera, untuk mengedit, tim IT Moderamen pe bekerja keras. Ya, dia pakai itu. Ini salah satu contohna guna kemuliaan Tuhan. Oh, lang lit kang kalak e hebat bas IT, tapi dia mengeluarkan film-film yang tidak benar. E pe mbue kang. Hebat dia bas IT, tapi dia mencoba mengobrak-abrik sistem kalak. Mengobrak, memasukkan virus dan sebagainya. Jago ia. Tapi ipirusina, ipengaruhina alat kalak si deban sehingga enggo ceda kerina. Tapi lang, kemampuan si lit bas kita guna kemuliaan Tuhan. Umpamana, salah sada sumber daya si lit bas kita. Lit kemampuanta, lit sumber dayanta guna memuji Tuhan melalui suara kita, melalui kemampuan kita bermain musik. Lit kalak beluh i bas bidang pertanian dan sebagainya, dan sebagainya. Kerina e banci ipergunaken i tengah-tengah gerejanta. Kerina e banci ilakoken i bas gerejanta, guna kai? Guna membangun tubuh Kristus, guna membangun kula Kristus. Bagi bagen perpulungen kekelengen Tuhan, arah pembahasen bahan perpulungen jabu-jabuta sekalenda, enggo enda isehken kami i bas tanggal 6 seh 12 September 2020, alu tema ndai, "Erlumbalah asa gegehndu," tentu i bas perlumban e dibarengi dengan kekuatan Roh Kudus, dibarengi dengan kekuatan Kesah Si Badia si enggo ibereken Kristus man banta sekalak-sekalak. Terpuji gelar Tuhan. Salom, salam sehat man banta kerina. Mejuah-juah.